Guys, nagluto tayo guys ng tinolang tilapia guys. Tinolang tilapia guys. Tumitanglad guys, tilapia guys. Yan. Lagyan na natin guys ng pitsay guys, pitsay. Yan, pitsay. Pitsay guys. Yan. Hindi na makita ang tilapia guys, pitsay guys. Tinolang tilapia na may pitsay guys. Pitsay. Ilubog natin guys ang pitsay. Ilubog natin para makita ang tilapia guys. Yan. Ilubog natin. Para makita yung kanyang ating isda. Makita yung isda natin guys. Kailangan nakalubog ang ating nagulay. Ayan na. Marami pong gulay guys. Ilagay natin lahat to guys. Ilubog natin. Kailangan palubog ang gulay, ilubog para makita ang sahog. Tarong piraso. Ito pa natin guys para maluto. Ayan guys, kumukulo na. Lagyan natin ng asin guys. Konting asin lang kasi nilagyan ko na ng magic sarap. Lagyan ko na ng magic sarap. Ito yung tanglad natin guys, tanglad. Pangpabango yan guys sa tinolang tilapia guys na may pitsay. Tikman na natin guys kung tama na tinta guys. Tama na. Ayan, ito na guys. Ready to eat to guys. Ito na. Maraming salamat sa nanonood guys. Sa inyo lahat. Maraming salamat sa inyo lahat. Thank you for watching. Bye bye.